שטייענדיג אין פרשת וירא, די וואך וואס די תורה דערציילט אונז איבער די נסיון, די צענטע נסיון פון אברהם אבינו, וואס דאס איז געווען עקידת יצחק, איז דאך באוואוסט די קשיא וואס די ראשונים פרעגן שוין, און אלע ספרים פרעגן, אז לכאורה די אייבערשטער איז זיך מגלה צו א מענטש און ער הייסט אים און זאגט אים וואס צו טון, ווער וואלט נישט געפאלגט? און די אלטער רבי זאגט אויף דעם אין אגרת הקודש, אז די עיקר זאך וואס איז פאר אונז עומד, די זכות פון אברהם אבינו ביי די זיין נסיון איז געווען די זריזות פון אברהם אבינו, אין א פאסיגע צייט אין א ריכטיגע נקודה וואס מען קען דורכשמועסן מיט הרב החסיד המשפיע ר' מענדל לעווין שליט"א וואס וועט אונז אביסל קלאר מאכן פאר אונז די יסודות'דיגע ענין פון זריזות. א גוט יאר הרב. א גוטן. איז אויב איר קענט טאקע, עליכם השלום, איז אויב איר קענט טאקע אנהייבן, ס'איז גאר אינטערעסאנט אז זריזות רעדט מען שוין ביי אברהם אבינו, די ערשטע פון אונזערע אבות, דאס קומט אויס לכאורה אז ס'איז ממש א א יסוד גדול, אויב איר קענט מסביר זיין פארוואס. איז די ווארט איז, גלייך אז מ'גייט אריין אין עבודת השם, פארשטייט מען אז ס'איז דא צוויי חלקים. די ערשטע זאך פארשטייט מען אז תורה ומצוות, דער אייבערשטער האט געהייסן כלל ישראל אז א איד זאל זיך איבערגעבן פארן אייבערשטן, זאל טון דאס וואס דער אייבערשטער הייסט. דאס דאך מען קומט פון פרשת לך לך, ווי דער רבי איז מדגיש אז אברהם אבינו'ס עיקר ענין פארוואס מען פאנגט אן מיט לך לך איז אז מען פאלגט דעם אייבערשטן, מען טוט דאס וואס דער אייבערשטער הייסט. וואס איז דער אויפטו אין דעם? ער רעדט זיך ארום אין חסידות אז היות אז א מענטש האט א גוף, און א מענטש געפינט זיך אין עולם הזה, וואס עולם הזה איז א יש ומציאות, פילט נישט אלוקות, איז אז א איד גייט אין וועלט און ער פאלגט דעם אייבערשטן, מאכט ער דירה בתחתונים, נעמט ער די וועלט, זאגט ער די וועלט אז דו ביסט נישט אמת, דו ביסט נישט קיין יש, דו ביסט נישט קיין מציאות, דיין גאנצע מציאות איז פאלגן דעם אייבערשטן, און בדרך ממילא גיי איך טון דאס וואס דער אייבערשטער האט געהייסן אין אונזער וועלט און פארבינדן די וועלט מיט אלוקות. אבער אין דעם גופא איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא די פועל ממש, די עשייה, אז מען פאלגט, אז דער אייבערשטער האט געהייסן פאלגט מען. דערנאך איז דא די נשמה חלק, וואו ביסטו אין דעם? צו דען די זאך האט דיר איבערגענומען, פונקט אזוי ווי דער אייבערשטער וויל האבן א דירה בתחתונים, אז די וועלט זאל זיין איבערגעבן צום אייבערשטן נאכדעם וואס א מענטש איז מקיים די מצוות, וויל דער אייבערשטער אויכעט דער מענטש, דער נפש, די נשמה פון א אידן זאל אויכעט זיין איבערגעבן צום אייבערשטן. דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז דער חילוק צווישן א דומם צו א מדבר, אז דער נפש פון א מענטשן זאל אויכעט זיין איבערגעבן צום אייבערשטן. ווי דריקט זיך אויס ביי א מענטשן אז ער לעבט מיט אלוקות? ניט אז ער פאלגט, פאלגן הייסט אז קען אפילו זיין אז דו פארשטייסט אז דער אייבערשטער איז גרעסער פאר דיר, אז דער אייבערשטער איז העכער פאר דיר, האסט נישט קיין ברירה, אפילו דו ביסט נישט דארטן, דיין נפש איז נישט דארטן, אבער דער אייבערשטער האט געהייסן, האסט דאך נישט קיין ברירה, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. דער עומק פון התקשרות און דער עומק פון לעבן מיט אלוקות, וואס דאס איז דער, נאכאמאל, דער פנימיות פון דירה בתחתונים, אז דער איד לעבט מיט אלוקות, דריקט זיך אויס אין זריזות, ווייל זריזות הייסט אז ער, אז ער, אז זיין נפש לויפט צו דעם, זיין נפש זוכט דאס, ס'איז נישט די פשט איז אז מ'דארף אים מחייב זיין, אז מ'דארף אים מכריח זיין, ער אליין לעבט עס, ווען מ'זאגט אז די אבות זענען געווען די מרכבה, איז אז מ'וועט זאגן אז די גרעסקייט איז אז ער האט געפאלגט, אקעי, אידן פאלגן. דער עיקר דגוש דא וואס מ'ברענגט ארויס די גדלות פון אברהם אבינו וואס מיר דארפן לערנען פון דעם איז, נישט נאר ער האט געפאלגט, ער האט דאס געלעבט, זיין זיין נפש האט געלאפן צו דעם, ווייל דאס איז זיין, ברענגט ארויס די גדלות פון א פון א אידישע און פון אברהם אבינו בפרט, זיין מסירת נפש, זיין איבערגעבנקייט צום אייבערשטן, אין א ענין פון די עקידה, אז נישט נאר ער פאלגט, נאר ער ער לעבט עס, ער לויפט צו דעם, זיין נפש זוכט עס. איז אינטערעסאנט פארוואס טאקע די אלטע רבי זעט מען ברענגט ארויס די ענין פון זריזות, געפינט מען אין אגרת הקודש בנוגע ווען ער איז מעורר צו געבן צדקה, ער רעדט דארטן אפילו אז מען האט נישט גענוג אפילו און ס'קומט אן שווער, זאגט ער אז אז מען זאל עס געבן ווי פריער אין א ענין פון זריזות, פארוואס טאקע איז עס אזוי אז מען זעט עס דווקא ביי די ענין אז די אלטע רבי איז עס מדגיש? יא. סאו וואס ס'קען זיין איז, איך מיין די אלטע רבי איז מסביר פריער אין תניא אז צדקה האט זייער א ספעציעלע מעלה, ווייל איך מיין אויב מען רעדט וועגן ווי פריער דערמאנט די ענין פון איבערגעבן זיך צום אייבערשטן, מען רעדט וועגן די איבערגעבן זיך צום אייבערשטן איז דא א מושג וואס הייסט אז א מענטש לערנט אביסל תורה, איז יעמאלטס זיין מח איז איבערגעבן צום אייבערשטן. אז מען רעדט וועגן כ'ווייס נאך א מצוה, א מענטש א מענטש טוט א מצוה מיט די האנט, איז יעמאלט איז די האנט א מצוה, ווי די אלטע רבי זאגט אז אין ירושלמי ווערט עס אנגערופן מצוה סתם, א ענין וואס א מענטש גיבט זיך אוועק פאר אלוקות, איז דער ענין פון צדקה, ווייל געלט איז א זאך וואס על פי רוב א מענטש לייגט אריין זיין גאנצע נפש אין דעם, בנפשו יביא לחמו, אז א מענטש לייגט אריין זיין גאנצע נשמה אין פארדינען געלט, ס'איז יעדע חלק, סיי די קאפ, סיי די הארץ, סיי די הענט, סיי די פיס, יעדע חלק פון א מענטש ליגט אין מאכן א פרנסה, איז אין די געלט דריקט זיך אויס זיין לעבן און זיין זיין כוחות, און אויכעט אז מיט געלט קען מען אלץ קויפן, כולל חיי נפשו, מיט געלט איז א זאך וואס פארבינדט זיך מיט דער גאנצע קיום פון א מענטשן, אן געלט קען מען דאך נישט לעבן. איז ווען א מענטש נעמט געלט דריקט זיך אויס דער דער עומק פון דער זאגן אז ער גיט זיך אוועק פאר אלוקות, ער נעמט א זאך וואס איז דער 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 סימבאל דער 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 ציור, וואס הייסט אז א איד לעבט אין עולם הזה, וואס איז דער גשמיות פון עולם הזה, די צרכים פון עולם הזה, זיין אייגענע מציאות, און ער גיט עס אוועק פארן אייבערשטן. איז דא גופא קען דאך זיין די זעלבע זאך, קען דאך זיין א מענטש וואס וועט זאגן הער צו, האסט דאך נישט קיין ברירה, סיי דער אייבערשטער האט דיר געגעבן די געלט, און סיי ס'איז דא א חיוב פון צדקה, און איז בדרך ממילא מוזטו זען נעמען די געלט און אוועק געבן. אבער דאס איז נאך נישט קיין באווייז אז דער מענטש לעבט עס. אז וואס הייסט אז א מענטש איז א איז א איז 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 איבערגעבן צו אלוקות, זעט אלוקות בכל מכל כל בכל מעשיך יהיו לשם שמים בכל דרכיך דעהו, אז דיין דיין נפש איז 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 נישט קיין יש, און ס'איז איבערגעבן צום אייבערשטן, איז אז דו קענסט גיין נעמען א ענין פון צדקה, נעמען א ענין פון געלט, און נישט אוועק געבן, נישט נאר נישט מיט א שווערע הארץ, נאר גיין זיין א זריז און אוועק געבן אפילו דארטן וואו ס'קאסט, ווייטער, לכאורה ווייזט עס אויף דער נקודה וואס דער אלטער רבי רעדט דא, אז אין דעם באשטייט דער עיקר גילוי פון די התקשרות צו אלוקות. נאכאמאל, המעשה הוא העיקר, אבער דער דער זריזות, דער שמחה, דער איבערגעבנקייט צו אלוקות, דאס דריקט זיך אויס אז אפילו אין א זאך וואס איז אזא מין וויכטיגער ענין בנפש האדם, נישט נאר ער טוט עס, נאר ער טוט עס מיט די גאנצע שמחה און שנעלקייט און זיין נפש זאגט עס ארויס אויכעט. אהא. ס'דא נאך א ארט ווי די אלטע רבי אין תניא רעדט וועגן זריזות? סאו ס'דא אזוי, ס'דא א יסוד אויף דער גאנצער ענין פון זריזות. דער אלטער רבי זאגט דאך אין תניא, פרק כ"ו, דער אלטער רבי רעדט וועגן שמחה. און דער אלטער רבי רעדט דארטן א יסוד, אז בשעת וואס א מענטש וויל מלחמה האבן מיט די יצר הרע, איז אפילו אויב די הגם אז ס'איז מונח בפשטות און פארשטאנדיג בפשטות אז די נפש אלוקית איז שטארקער ווי די נפש הבהמית, כפשוט, אבער פון דעסטוועגן אויב א מענטש האט נישט קיין חיות אויב א מענטש איז בעצבות איז איז בדרך ממילא וועט ער נישט געווינען. און דערפאר איז אזוי וויכטיג, די אלטער רבי רעדט דאך עטליכע פרקים, ס'איז מורא'דיג אין תניא, די אלטער רבי גיבט אפ אפאר פרקים מסביר זיין אז כי קרוב אליך הדבר מאוד איז תלוי אז א איד איז בשמחה. גוט, איז עטליכע פרקים וועגן שמחה. די אלטער רבי פאנגט אן גלייך דער נקודה אז מ'קען נישט איבערקומען די נפש הבהמית, זאגט ער אז דער איינציגע וועג ווי צו איבערקומען די נפש הבהמית איז נישט בשעת אז ליבו מטומטם כאבן וואס קומט פון עצבות, נאר וואדען בשעת אז ס'איז דא א ענין פון זריזות וואס קומט פון שמחה און פתיחת הלב וטהרתו מכל דגדול דאגה ועצב בעולם. די אמת איז אז דאס איז א יסוד, יש לומר על פי וואס מ'האט גערעדט פריער, דאס איז א יסוד אינעם ענין פון זריזות, ווייל דער רבי פארברענגט, דער אלטער רבי רעדט דא לכאורה אין ענין פון שמחה, אבער דער אלטער רבי לייגט אריין די ענין פון זריזות, אז זריזות קומט בשעת אז די שמחה פתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם, און די אמת איז, איך וויל זיך שטעלן אויף דעם א מינוט, ווייל איך מיין דאס גיבט א יסוד אין דעם גאנצער נקודה. דער ענין פון שמחה איז א איז א איז איז א יסוד, ווי מען האט יעצט געזאגט, דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז א ענין, א יסוד גדול אין גאנץ ענין פון עבודת השם, און אן דעם קען מען נישט איבערקומען די יצר הרע. די ענין פון שמחה זאגט דער אלטער רבי דארטן אז דאס איז פתיחת הלב וטהרתו מכל נדנוד דאגה ועצב בעולם, אז ס'איז נישטא גארנישט באדערט אים, נישטא קיין איין זאך אין די וועלט וואס באדערט אים, ער איז ער איז פרייליך. און דאס הייסט אזוי, ווען מען וועט פרעגן א שאלה וואו איז שמחה? וואו געפינט זיך שמחה אין נפש? איז דא, מיר ווייסן דאך שכל איז אין קאפ, מידות זענען אין הארץ, אבער ס'איז דא א מידה וואס הייסט אהבה, ס'איז דא א מידה וואס הייסט יראה, און דאס איז אין הארצן. עד כדי כך אז ס'שטייט, די אלטער רבי זאגט דאך קלאר אז די חיוב פון אהבה ויראה איז אז די הארץ זאל עס פילן. וואו איז שמחה? וואלט מען דאך געקענט זאגן אפשר אז שמחה איז אויך א געפיל אין הארץ, א מענטש איז אויפגעלייגט, די הארץ איז פרייליך. אבער די אמת איז אז ס'שטייט אז שמחה איז איז א איז א איז א גילוי הנשמה, ס'איז נישט נאר א געפיל אין הארץ, ס'איז נישט א מידה, ס'איז א גילוי הנשמה, און איינע פון די ראיות אויף דעם איז ווייל ס'שטייט אז שמחה פורץ גדר, ס'פורץ אלע גדרים פון די מענטש, און ווי מ'זעט קלאר אז, כ'מיין ברענגט זיך די דוגמא אין חסידות אסאך, אז דו קענסט זען א מענטשן וואס האט געוויסע נטיות אדער געוויסע מידות, און בזמן השמחה וועט אלץ נשתנה ווערן, אפילו א מענטש וואס איז א קמצן און וויל נישט געבן קיין געלט, מיטאמאל קומט צו א חתונה און ער איז פרייליך, איז וועט ער וועט ער געבן געלט, מענטשן וואס זענען זייער פארמאכט ביי זיך און זייער בדרך בכלל זענען נישט ווארעם און נישט אפן פאר אנדערע, וועט קומען א זמן השמחה, מיטאמאל ווערט דער מענטש אן אנדערער מענטש אינגאנצן, ער וועט געבן אסאך געלט, ער וועט זאגן יעדער איינער, ער וועט פרייען זיך, ער וועט נתגלה ווערן, זעט מען אז די ענין פון שמחה איז נישט נאר א ענין פון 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 א מידה, נאר ס'איז א ס'איז א גילוי הנשמה. וואס איז עצבות? עצבות איז פארקערט, עצבות איז די פשט איז אז דער מענטש איז פארקלעמט, דער מענטש איז פארמאכט, און די און די די נשמה ארבעט נישט. איז נאר צו צו מוסיף זיין אביסל ביאור דא, ווייל איך נאכאמאל איך מיין דאס איז א יסוד אין אנקומען צו וואס מ'האט גערעדט פריער וועגן זריזות, איז ס'דא א פסוק אין ישעיה, ברענגט זיך אין חסידות עטליכע מאל, ויספו ענוים בהויה שמחה. אז די פסוק פארבינדט די ענין פון ענווה מיט שמחה. און די שאלה פרעגט זיך גלייך אז לכאורה ענווה מיט שמחה לכאורה איז צוויי הפכים. ענווה מיינט לכאורה אז די מענטש האלט זיך האלט נישט פון זיך. אזוי טייטשט מען ענווה בדרך כלל. ענווה מיינט אז א מענטש פילט אז ער איז א שוואכע מענטש, ער איז נישט, אלע זענען גרעסער פאר אים, ער איז א קליינער, ער איז א שפל. לכאורה אויב א מענטש איז א קליינער און א שפל און א נידעריגער, איז ווי זאל ער זיין בשמחה? לכאורה וואלט ער געדארפט זיין צובראכן ביי זיך, אלע זענען בעסער פאר אים און ער האלט נישט פון זיך, לכאורה וואלט ער געדארפט זיין א צובראכענער. דא זעט מען פונקט פארקערט לכאורה שטייט אז דווקא ענווים איז א ענין פון שמחה. איז לכאורה איז א שמחה לכאורה א מענטש וואס האט אלץ און פילט גוט וועגן זיך און איז מצליח, ער וואלט לכאורה געדארפט זיין א ענין פון שמחה. גוט, די ענין רעדט זיך ארום אין חסידות, אבער נאר ארויסברענגען א נקודה פון דעם איז, אז די אמת איז אז די חילוק צווישן שמחה און עצבות, און באמת דאס איז די נקודה וואס די אלטער רבי ברענגט דארטן ארויס אין די פרקים, איז די חילוק צווישן ביטול און ישות. ווייל ווייל פארוואס איז א מענטש צובראכן? לאמיר רעדן וועגן עצבות א סעקונדע, פארוואס זאל א מענטש זיין וועט זיין בעצבות? וועט ער טענה'ן אז די סיבה פארוואס ער איז בעצבות איז וויבאלד ער האט געטאן א עבירה, אדער ווייל ער איז נישט אינגאנצן ווי, אפילו לאמיר זאגן אז ס'איז אז דאס וואס ער איז בעצבות פון וועלטליכע זאכן איז זיכער, לאמיר אפילו זאגן ער איז בעצבות ווייל ער האט פילט אז ער האט נישט דורכגעפירט דאס וואס דער אייבערשטער וויל פון אים. איז בה בשעה איז לכאורה דאס א גוטע זאך. אבער די אמת איז אז מען דארף פרעגן א שאלה, פארוואס פארוואס וואס באדערט אים? פארוואס איז ער צובראכן? איז ער צובראכן ווייל די אמת איז אז ער איז ווייט פון אלוקות? אדער איז ער צובראכן ווייל ער פילט נישט גוט וועגן זיך, ער האט ביי זיך עפעס א ציור, און בדרך ממילא ער איז צובראכן וועגן זיך. וואס איז די נפקא מינה? ווייל אויב ער איז צובראכן וועגן זיך, איז יעמאלט האט ער שוין נישט קיין כח, האט ער שוין נישט קיין חיות, ער איז נישט וואס ער וויל זיין, און בדרך ממילא ווי די אלטער רבי איז מסביר, יעמאלט קען קען ער קען אריינפאלן אין תאוות, און בכלל די אמת פון תאוות איז אלעמאל דאס וואס ער וויל זיך, דאס וואס ער וויל זיך פילן בעסער, ער איז נישט צופרידן. וואס איז די עומק פון שמחה? איז הערט זיך ארום אין חסידות, די עומק פון שמחה איז, ווי מען האט גערעדט פריער, באמת איז גילוי הנשמה, א איד איז פארבונדן מיטן אייבערשטן. די גרעסטע שמחה וואס א איד האט, איז בשעת איז ער אז ער איז נישט אזא שטארקע מציאות, אז זיין מציאות איז א המשך פון אלוקות, אז דער אייבערשטער לעבט אין אים, אז דער אייבערשטער איז דאך אזא גרעסער, דער אייבערשטער פירט די גאנצע וועלט, און דער אייבערשטער ווערט אין אים נתפשט, און ער איז מקיים דעם אייבערשטנ'ס מצוות, און ער האט די זכות ובנו בחרת מכל עם ולשון. וכו' וכו', איז יעמאלט איז דאס גורם, וויבאלד אז די ענין פון שמחה מיינט א התפשטות הנשמה, איז יעמאלט לעבט ער, ער לעבט מיט א חיות, מיט א מיט א מיט א פרייליכקייט, און בדרך ממילא איז פארשטאנדיג אויך אז גארנישט באדערט אים. בשעת א מענטש פילט זיך און ער איז א יש און ער זוכט זיין אייגענע טובה, איז איז טאמער ס'איז דא א זאך וואס. פילט ער אז אלץ קומט אים, לאמיר זאגן א מענטש טאקע דאווענט און לערנט און פילט גוט וועגן דעם, איז בדרך ממילא דאס וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן איז דאך א דבר הפשוט, וואס באדערט אים איז ווען ער דאס וואס ער האט נישט וכו' וכו', ער איז פארנומען מיט זיך, און ער איז דאך א מוגבל און א גשמי און ער האט יעדער איז נישטא קיין מושלם אין די וועלט, און און בדרך ממילא און און זינט חטא עץ הדעת איז דא א ענין פון מיתה און פון פון חורבן, און בדרך ממילא איז דא אן ענין פון היפך השמחה. בשעת אבער ביי אים איז דא א ענין פון גילוי אלוקות, און ער פארשטייט אז ער איז א נשמה, און ער לעבט מיטן אייבערשטן, און בדרך ממילא איז דא א התפשטות הנשמה, איז גארנישט קען אים באדערן, וואס זאל אים באדערן, דאגה ועצב בעולם, וואס זאל אים דאגה'נען? וואס באדערט אים וואס? אז ער האט א חיסרון? נישט וועגן דעם רעדט מען, דער אייבערשטער האט דאך נישט קיין חיסרון, און ער איז דאך סך הכל איינער וואס זיין תפקיד און זיין לעבן איז צו דורכפירן דעם אייבערשטנ'ס רצון, און בדרך ממילא איז אלץ גוט, איז אלץ גוט, איז ער פרייליך, יעדע זאך וואס דער אייבערשטער גיט אים פילט עס קומט אים נישט, איז א מתנה, איז ער דאך דאנקט ער דעם אייבערשטן פאר יעדע זאך וואס ער האט, איז דאס איז דער עומק פון שמחה. זאגט דער אלטער רבי אזוי, אויב א מענטש וועט פילן אז ער איז דער עיקר דא און אלץ קומט אים, און ער זוכט זיך אליין, איז מציאות הדברים איז אז ווען ס'קומט צו א מצוה, קומט צו צדקה, קומט צו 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 עפעס אנדערש, איז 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 א יעדע זאך שאצט ער אפ וויפיל וועט ער האבן פון דעם, אדער וויפיל איז דאס נוגע צו זיין אייגענע ציור, א', און ב' נאכאמאל, ס'וועט זיכער זיין זאכן וואס וועט אים באדערען, זאכן וואס ער פילט זענען נישט גוט, און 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 ער וועט זיין נישט צופרידן, אז ער איז נישט צופרידן איז די נשמה שיינט נישט, און מיר ווייסן דאך אתם הדבקים בהוי' אלקיכם חיים כולכם היום, חיים, חיות, לעבעדיגקייט, איבערנעמען דעם גוף, וואס דער גוף איז דאך א חומר און בשר וואס וויל שלאפן און וויל און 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 איז א גשמי און זוכט זוכט נישט חיות, זוכט נישט זריזות, בכלל דער גוף איז בעצם א טויטע זאך, אלא מאי ער לעבט מיט די נשמה, נשמה איז א חי. דער גוף איז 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 אויב א מענטש איז איז פארנומען מיט זיך, איז בדרך ממילא אלעמאל עפעס באדערט אים און ער איז נישט צופרידן מיט זיין אייגענע מציאות, איז ער האלט לעבט ער נישט אזוי שטארק, אז ער לעבט נישט אזוי שטארק, איז בדרך ממילא ס'וועט קומען צו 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 א ענין פון א מצוה, איז דער נפש הבהמית, הגם דער נפש הבהמית איז קליפה, אבער דער אייבערשטער האט אים געגעבן כח, און ער איז דאך א אומן במלאכתו, און ער הארעוועט אויף דאס וואס ער דארף טון, בדרך ממילא וועט ער געווינען. נפש אלוקית מאנט ביטול. ממה נפשך, אז דו ווילסט האבן א חלק אלוקה ממעל ממש, ווילסט האבן א שטיקל אייבערשטער ביי דיר, איז בדרך ממילא איז דארפסטו האבן, איז דארפסטו נישט אזויפיל טראכטן וועגן זיך, און קוקן אויף זיך ווי דו ביסט א שטיק אלוקות. שטייט אז די אריזל האט געהאט אלע זיינע, די אריזל האט געזאגט אויף זיך, אז אלע די מעלות וואס ער האט געהאט, אלע מדריגות וואס ער האט דערגרייכט איז פון שמחה של מצוה. איז אין הכי נמי שטייט פארשטייט זיך אז דאס וואס די אריזל האט געקענט האבן אזא שמחה של מצוה איז צוליב אזא הויכע נשמה. אבער סוף סוף די אריזל האט געזאגט אז צוליב די שמחה של מצוה, דאס הייסט אין אנדערע ווערטער דער לעבן מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן א מעגליכקייט און בכלל ער איז א חלק אלוקה ממעל ממש ער איז א שטיק אייבערשטער, איז דאס האט אים באלעבט און בדרך ממילא האט ער זוכה געווען דאס זאל שטיין ביי אים בגלוי, און ער האט זוכה געווען צו די אלע מדריגות וואס א נשמה האט. איז על דרך זה זאגט דא דער אלטער רבי אז א מענטש דארף זאל זיין בשמחה, א מענטש וויל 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 האבן א גילוי הנשמה און מצליח זיין מיט נפש הבהמית, דארף ער זיין בשמחה, אז גארנישט באדערט אים. וואס איז די תוצאה פון דעם? אזוי ווי מיר גערעדט פריער, מ'האט דאך אנגעהויבן די גערעד אז וואס איז די ענין פון זריזות און וואס איז עס אזוי מודגש ביי אברהם אבינו? ווייל דאס דריקט אויס די גילוי אלוקות אין וועלט. וואס איז די ענין פון די אבות? די אבות זענען דאך מעשה אבות סימן לבנים, די אבות זענען די וואס האבן אנגעהויבן די סדר פון מתן תורה, וואס די סדר פון מתן תורה איז מגלה זיין אלוקות אין וועלט, אז די וועלט איז נישט א ישות, איז דאס וואס אברהם אבינו האט געהאט זריזות הייסט דאס גילוי הנשמה. און ווי מ'האט גערעדט פריער, דערפאר, גייענדיג צוריק, דערפאר איז בשעת אז א מענטש איז בשמחה, איז אלץ אלץ האט ער נישט די הגבלות פון די חיצוניות'דיגע כוחות זיינע, אפילו ס'איז אמת'ע כוחות, אבער שכל האט א געוויסע טבע, א געוויסע הגבלה, מידות האט א געוויסע טבע, א געוויסע הגבלה, בשעת די נשמה שיינט, ובפרט ביטול, אבער בכלל די נשמה שיינט, איז יעמאלט איז איז האט ער נישט די הגבלות, קען ער ארויסקריכן פון די הגבלות, קען ער זיין גרעסער ווי זיך. ווייל ווייל די נשמה איז טאקע א זאך וואס איז נישט באגרעניצט די כוחות זיינע. איז על דרך זה איז אברהם אבינו, מען רעדט וועגן די עקידה, וואס לכאורה איז א שווערע זאך, גיין נעמען א יונגל, און און בפרט אברהם, אפילו אברהם אבינו'ס מדריגות, אבער ס'איז דאך געווען א שאלה, ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט אז יצחק כי ביצחק יקרא לך זרע, מיט די אלע עניינים וואס רעדן זיך ארום. אבער אז אז אברהם אבינו האט געלעבט נשמה, נישט נאר. געפאלגט, ער האט געלעבט נשמה, איז געווען א שמחה, וואס שמחה איז זריזות, הייסט עס אין אנדערע ווערטער, ס'איז געווען א גילוי הנשמה ביי אים. אין די מצוה. און די זעלבע זאך בנוגע צו צדקה. און דערפאר יש לומר די אלטער רבי פארבינדט די צוויי זאכן אז שמחה ברענגט צו זריזות, ווייל שמחה, גילוי הנשמה, ביטול אלוקות, ברענגט צו א צו א שמחה אין א מצוה, און בדרך ממילא אז מען לויפט צו דעם, ווייל דאס מיט דעם פארבינדט מען זיך, און דאס איז דער דער חיות וואס מען האט. און בנוגע לפועל איז די די מידה פון זריזות איז א סתירה צו מתינות און התיישבות, ישוב הדעת? ניין. און די סיבה פארוואס ס'איז נישט איז, זריזות מיינט נישט אז מ'איז ווילד. זריזות מיינט נישט אז ער ווייסט נישט וואס ער טוט. בכלל שטייט אז וואס איז די חילוק צווישן א א א א מענטש און א בהמה? ווייסט דאך מ'רעדט מיט נפש אלוקית און נפש הבהמית. שטייט אז א בהמה האט נישט קיין שכל, און דערפאר איז א בהמה איז פול מיט חיות, שפרינגט ער, ער שפרינגט אן א חשבון, מיטאמאל די בהמה האט זיך אויפגעוועקט, ער שפרינגט, און דערפאר שטייט, דרך אגב, שטייט אין חסידות, אז איינע פון די עצות איז אז א מענטש פילט ער האט זייער זייער שטארקע תאווה און ס'ברענט ביי אים, האלט אים איין, האלט אים איין, האלט אים איין, וועט ער גיין צוריק שלאפן, ווייל ער האט נאכנישט קיין סדר, ער האט נישט אויסגעטראכט אז דא וועט עס זיין. ער איז ווילד, און נעמסט א בהמה און ער הייבט אן שפרינגען אנטקעגן די וואנט אז ער וויל ארויסקריכן, טאמער דו האלטסט די טיר גוט פארמאכט וועט ער וועט ער גיין צוריק שלאפן. א א א מענטש, נפש אלוקית, וואס איז פארבונדן מיט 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 געטליכקייט און מיט חשבון, איז די נפש אלוקית גייט האט א סדר, סדר מסודר, און ווי מען זעט עס אין אין אלע מצוות, יעדע מצוה פאנגט זיך אן, א מענטש וויל לערנען תורה, גייסט דאך אנפאנגען מיט אלף בית, גייסט דאך לערנען מיט מיט תורה שבכתב, פון דעם וועסטו אריינגיין אין משנה, פון דעם וועסטו אריינגיין אין גמרא, ס'דא א סדר אין דעם. און על דרך זה, א מענטש אין די אייגענע לעבן, ס'דא ווען מ'איז יונגער, ס'דא ווען מ'איז עלטער, ס'דא אין צדקה, ס'דא הלכות, גאנץ שולחן ערוך איז פארבונדן מיט חשבונות, וואס מ'טוט, ווי מ'טוט, איז די מתינות מיינט דער דערהער אז די וועלט האט א סדר, ניט ניט זיין ווילד, ניט זיין ניט זיין עולם התוהו, ניט זיין, שטייט טאקע אז ס'דא א מעלה אז א מענטש נעמט איבער זיין נפש הבהמית, איז יעמאלט האט ער אויכעט די כח פון א בהמה, אבער יעדע זאך וואס דער אייבערשטער געגעבן אין וועלט האט דער אייבערשטער געגעבן מיט א חשבון, מיט א פנימיות, על פי תורה, אבער דאס איז דער כלל, אבער דערנאך אז א מענטש ווייסט וואס דער אייבערשטער וויל פון אים, איז איצטער די שאלה ווי גייסטו צו צו דעם, איז דיין נשמה אריינגעטאן, דו גייסט דאך שוין דאווענען, דו ווייסט דאך איצטער איז איז אינדערפרי, איז דו קענסט דאך גיין דאווענען אביסל פריער, דו קענסט גיין דאווענען אביסל שפעטער, וואס וועט זיין די נפקא מינה, איז דיין נשמה דער עיקר, שטייט תפילתי סמוכה למיטתי, איז די נשמה דער עיקר? אדער איז דא אמאל אסאך מאל אין די מאמרים שטייט ווען א מענטש מאכט א חשבון נפש ביי קריאת שמע שעל המיטה דארף ער טראכטן וואס איז געווען די ערשטע זאך ער האט געטאן אינדערפרי, א מענטש נשמה קומט אראפ למטה דארף ער גיין דאווענען, אדער גיין גלייך דאווענען אדער האט געהאנדלט אביסל מיט די צרכי הבית מיט אנדערע עניינים און דערנאך איז ער געגאנגען דאווענען. די שאלה איז ניט וואס מען טוט, די שאלה איז ווי מען טוט, און ווי מען האט גערעדט פריער, די שמחה שבזה, ער האט א זכות איצטער, זיין גאנצע לעבן איז אז זיין נשמה שטייט ביי אים בגלוי, און בדרך ממילא דאס וואס ער טוט און ער ווייסט אז מען דארף טון, טוט ער דאס מיט א חיות און מיט א שמחה און מיט און מיט הוספה און מיט מיט די גאנצע נשמה, איז דאס און זריזות, ס'מיינט נישט, נאכאמאל, וואס מען טוט, ס'איז אז ס'איז נישט נאר, ס'איז נישט נאר מיט די מיט די מיט די גוף, מען פאלגט, נאר אז די נשמה, די שמחה, די לעבעדיגקייט איז א חלק פון דעם. יא, זייער קלאר. עס וועט זיכער זיין א שטארקע פעולה ווען אידן וועלן הערן די ווערטער, עס וועט זיכער מוסיף זיין א חיות צום עבודת השם. א גרויסע יישר כח, אמן. זאל דער אייבערשטער העלפן און זאל זיין טאקע זריזות, און עס זאל זיין א זריזות צו צו אלע עניינים פון ברכה, און בפרט די ענין פון גאולה תיכף מיד. אמן. כל טוב.